Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuh. Ayirradunna baxamaano Sidaami Musliim Miidiya harunsaanonna hordofaano baalunku Allah fajjonni techo lekka abbiteennanke Bookkasi woy Wonshi woradi giddo Hunquuxe olliira Buuli masjiidiraati hee'noommohu. Kuni masjiidi Sidaami qooxeessi giddo baxxeewo garinni daga haammata daga sagaddanno masjiidaati. Quchummate deerrinni Yirgaalameno no, Hawaasi babbaxxeewo hee'rara dandaanno, gini kayinni baadiyyete garinni lowo jama'a sagaddawo masjiidda giddo mitticho yine hendayi masjiidaatina. Hanni konni qooxeessira nooha jama'u inqisqaase, ilme, darse minaamin hiittooti yaannohunni Masjiidu imaamtichi ledo harancho keeshsho assineemmo. Ledonke ikkitinanni gede shaqqillu koyinseemmo'ne. Salaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Su'mikki ayeti? Yaaqub Ali yaamameemmo. Woli masjiidi imaamtichaati. Jazakumullahu khairan. Isti hanni kuni masjiidi yawu konni albaanni ninkeno anfanna kullayi keeshshinoyentenni gede Jawa daga lowo hizbe abaale afi'rino masjiidaatina mite mite qooxeessa masjiidda abaalensa tonnete tonaa ontete batidhuha ikkiro lemmoo sajjo minaamine ikkitara dandiitannona kuni duduwi macciishshummo gari leyaa lamalaawo iske settawo geeshshaati abbaaworru callu hakkuyi hunda galteno oosono wosinchu babbaxxewo hakkuriuu hee'raana Hanni jama'ate inqisqaase mageeshshite yaannohunni ka'nona, hizbe'ne mageete ati imaamahona dagakki mageeshshite? Bismillahi Alhamdulillah galatu maganoho iillona alba jama'u haammata jama'aati konni masjiidira sagadawo manni wode sase xibbe aleenniiti albaanni konni masjiidi darame fuliyo manni woyinim konni masjiidi diishshote gede bayire fuliyo manni haammata mannaati alba yawu haaji'u sagachiishshaa yanna haaji qaasim'u haaji ali'u Shaanara haammata mannaati. Hakkuyi kawaanni gin mannu aja ajayi dayino, mayira baxxe fulino daafira ajayi dayino. Ajirono gin xa hee'noommo gari la'neemmo gari settayina minaamine woynim xibbu manni geeshsha ikkawo. Xaano hakkaanni hige wolu masjidi kalaqamino, kawiichii baxxeeti fulinohu. Na haammata dagaati kawiicho sagaddawoti, abbaaworru calla xibbu geya ikkawo yine hendanni. Danchaho lowo geeshshano. Hiikke hunquuxe masjiidaatinso xa kawiichi fuli manni haaro masjiida wole minne wolu hunquuxe masjiidi noota afoommo ani ka'aani. Wolu haaronso hakkoyeti? Hunquuxeho albi masjiidi noona xa albi agurranna haaru haaru kawiichi baxxe bayire fulino mannaati. Yawu hakkiichono xa haammatu wode shoyilloo manni ale woy ontawo manni ale ikkawo manni hakkiicho sagadawo. Xa kawiichomma haammata mannaati noohu. Danchaho bergix hige mannu bati'raa wote hige konni albaanni wadeeraho injo layi're kaeentini woy salaata kawa hige daate injaa hooganna base xeertidhanna insanni hakkaanni jama'a ikkinoommona yitaatenni uurrisirara dandiitannona hige muslimootu noowa calla deeraho coyi gede woy konni akkawaaweno xaano ka'aannino mannu haammatiro waanna muslimu haammatatella batiratella la'nayitina yawu baalunku hakkiicho noo roduuwino kowiichino wo'munku ninke mitto mannaatina Hatti baxillenna konni albaanni noo huneeti aana lende ka'ne jawaantayi gede assate qarra afidhinoha labbe lowo geeshsha dileeltaana. Alhamdulillahi atino kaayyaataamoho lowo hizbe massagatto. Mito kowiicho onte jama'a sagandayi gedeeti ninke anfoommohuna. Mite mite masjiiddara yaw juma'u soodo calla xaandanni. Mite mite yannara dammo juma'u nafa baeenna imaanticha loosi'ranni hoshshinanni. Tequwaamete qarri noonke daafira yaate. Na konni huneetaatina kuni kayi masiidu gibbe huneetu madrasu bexaam lowo geeshsha dassi yaanno daaataanonkera leellinsheemmoha ikkahona. Ati iddilanyahona alhamdulillah hanni marichi macciishshamaa'ne tenne bizaate hizbe ledo hee'ne ka'neentinni ibaada loossinanni wote wolu qooxeessinni woyyaabbinoyi mannaati yine kullanni'ne wote macciishshamaa'ne hagiirri marichooti? Ee galatu maganoho iillona yawu ninke wuxxeetaamma alhamdulillahi tini base alba annuwanke jawa geeshsha daafurte sa'inote Yawo lubbonsa aana lowo jaddo iillitino diinete aana higge. Hakkuyi kawaanni insa qassino fereechi xaa geeshsha xoa didandiino. Xaa geeshsha iibba iibba yite harayi noohu. Yawo alhamdulillahi xaano mannu darame fulino daafira anjoommoha dikkino. Mannu hala'layi jama'u hala'layi xaa geeshsha inqisqaase hagiirru lowo geeshshaati noonkehu. Xa insha Allah kawiicho yaw affininte gede jawu musaafiri no, beyyebootuyi daggewori ooso qara'awoti no, woradu baali daggewoti. Ishi ishi hanni hakkuri tittirowa marro hanni maati hanni xa masgiida assitinayiri ki'ne aderejaajete noo'ne woxxaatete gambooshshi mittimma no meentuyti Qaaqquulluyti darse hani huneetu maati masgiidu giddo haramaarichi ikkaari maati masgiidu salatate gobbaanni? Jazakallahu khayra dancha xa'mooti. Yaw alhamdulillah wona yuummoente gede amuwuyti guruppe no kawiicho ilmeeti. Indom da'aano woxxaateeti guruppe baxxiteyooti no. Xa woxxaate wode sajjoo shoyilloo woxxaate ikkitaoti mittuwa guruppe ikkite gamba yite sile diineere bero annuwanke abbiteyo diine uulla worre dagurreemmona yite lowonni hayilete cu'mite amadde leeltanno. Hasaawu diinehu lowohu noonke. Albillitteno dammo loonseemmorichi lowohu noo daafira hasaambayi hasaawa aanaati hee'noommohu. Konnira xa assinanni hee'noommorichi yawu mitteenni ikraama assine mannuwi baatto loonse baatto mannita haa'ne yaate kira haa'ne loonse Gulbata horonsi'ratenni. Ee, gulbata horonsi'ratenni kira haa'ne hakkoye kira loonse xa lowo saanteeti gamba assi'noommo. Xa konni zuurira lowo saante gamba assinoommo. Mayira albillitte lowore loonseemmore masjida xeoricho wonshineemmo yaate fillaagote lowoti noonke annuwankera badhee hinge Soolaare dinonke, shintibeete umose agartiyoti dinonke, mitooti maabiraate ba'a sa'aatira yaw azaanu azaanamikki keeshsha afuunni calla azaannayina xeehore wonshineemmo yinene xa saante haammata wonshi'ne hee'noommo. Sile diinere loossa woxxaate lowohunni hagiirsiissawo. Jawa geeshshaati Ishi inqisiqaase assitanni noohu. darseettooti yaw qaaqquullu qara'awo quraana guddewori hadiisa qara'aari minamine mageeshshaati anna? Ee darse yaw albaanni ooso settaa oosooti nooti darasu callu gobbate ooso agurranna darasu callu settaho. Darasu callu ha're wole akkawaawe dagge kowiicho qara'aari. Kawiicho beyyebootu daggeri woradu baali daggewori iske bansi geeshshi dagge ooso lowo oosooti haammata kawiicho noohu. Yaw kuni annuwanke macciishshitanni noona xaa geeshsha mannu qallawayi leellawo nafaqa adhe afi'rinohuno afi'rinokkihuno adhe qallawayi leellanno. Xa kayi alhamdulillahi abzaanya ooso ille fa'nite mitootu ayiddira higgewo huneetootino, mitu kawiicho heedhenni diine takataattaltayi qara'ayi hifzete darsete aana noori haammata oosooti noohu. Xaa geeshsha shoyilloo ooso geeshshaati noohu. Mitootu kayinni xa hadhe ayiddira hadheeti noohuna. Darasaho shoyilloo? Ee darasaho na. Ishi maa qara'awo quraanuyi sa'ehunni mageeshshi geeshsha xiibbewo tenne ilme? Qur'aana alhamdulillahi xa mitootu dirrisseewori no wona yuummoente gede mitu dirriseewo mitu dammo toohida usuula kuriuu qara'ayi noo garaati. Ishi jazakallah khairan masjida qabeenyu umisihu gillehu marichi noosi? Masjida qabeenyu jama'olla. Jama'a. Jama'olla masjida qabeenyu noohu dino albaanni gini shiima mannu baatto woffaqeyotina niyyateo baattuwa heedhawo hattee baattuwanni gawe e'awo Gawe aana ikkolla ikkiina ustaazaho konni masjidu deerri assinayirichi dino. Yawu xa kuni jajjabbu ledooti noohuna assinayiri dino. Ani yawu umi'yayi Allaha uurichi umo'yara umi'ya irsha loosire hakko gari qarasiiseemmo ikkiina yawu Qarqisatto sabachishatto umikki umokki dandiite. Naam umo'ya umo'ya dandeeti. Alba yawu Sidaama Abwaab al-khayr. Abwaab al-khayri widoo hinge shiqqinoommo. Shiqqinoomona yawu agalaggaltayi wossananteena agalaggaltayi keeshshitino. Niri yikkakkitira jammarre mitte sumune anfe diegenninoommo. Xaa geeshsha yawu hakko gari hee'noommona yawu ane Allah dandisiisi deerri umi'ya loosire umi'ya irsha loosire ooso tenne hakkaa qole qarasiiseemmo. Jazakallahu khairan. Isti hanni xaphi assite ka'eentinni annuwana hasaawinseemmo harancho hasaawana. Hanni sokkakki konne akkawaawete mannu miidiyaho la''aahurano tequwaame massangeemmo yitaarirano hakkuriuurano ikkite sayisatto sokka inde buuli imaami gede sayisattorichinna assatto du'aayi heedhuha ikkiro inshallah. Ee yaw sokka sayiseemmoti yaw beyyebotaho noo muslimi yaw kakka hasiissawo diinesira bero annuwa haadhe abbitewo daafurte techo ninke doogo hunne agurreemmore ikkinummokki Annuwanke daafurono alba daggino taarike asaabu soqqamaanote taarike tenne anabbawate hattono yaate roduuwanke beyyebootaho noori tenne diinira kakkao assitawo gede yaw manchu beetti kakkai likkeeti Allahu subhaanahu wa ta'ala diine tenne buggi asse lossaahuna gotti assaahuna beyyebootaho noo muslimi kakkaoommero tenne diinira loosoommero Allaha diinira uurroommero lowohunni danchaho. Allahu subhaanahu wa ta'aala ninke doogo wore aguraaha ikkikki hendoommo bayicho iillishaankehu diine tenne cu'minummorooti. Konni daafira yaw malikte'ya baalunku muslimi tenne diinena tashkadaaddama heewisama hasiissawo, loosa hasiissawo yitanno heedhawoe. Jazakallahu khairan Allah bado yaw ayirraddunna baxamaano harunsaanonkenna hordofaanonke yaw lekka massiteennanke wona xawinsummo'nentenni gede yaw wonshi woradi giddo hunquuxe olliira Buuli masgiidi giddooti hee'noommo. Wonanummontenni gede Buuli masgiidi lowo jama hanqafino masgiidaati. Settawun iske xibbu geeshsha noo abbaaworra calla oosonna woxaate galte minaamine agurranna yaate. Kageeshshi jama'i konni masgiidira sagadawo mannaatinna konni masgiidi su'mi woshshama mannaati. Ka'aani noohu hakku hakkiichi roorino mannaati yaatena. Kuni qooxeessi Sidaami qooxeessira qunco qooxeessaati yaate. Diineno kawiichinni fultino, jajjabbu qara'inori killilete geeshsha martino mannooti kawiichinni fulino, konni qooxeessi fulino, konni masgiidi fulino mannaatina tini base mulla gede assine agura dikkitino, xaggese borreessa hasiissanno, mannano iillisha hasiissanno, albillichono kuni suusi ba''aakki gede kakkayisa hasiissanno qooxeessaatina baalunku illacha tuga hasiissanno hasaawa maati la''a hasiissanno hajooti yaate. Qixxaawo gudate albaanni annanke hasaambeemmo kowiicho konni masgiidira yawu annimmatenni insa widoo higgeeti kuni bayichi togooha ikkara dandiinohuna hanni konni zuurira marichooti noohu yaannohu inshallah insa hasaabbananke la'no. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Su'mi'ne ayeeti? Marabo. Huuro'ne gotti assitawo daa''ataano dimacciishshineemmo yitayi noona huuro'ne gotti asse inshallah. Dimtse ledde coyi'ri. Marhabo amaan. Ishi maati kuni ki'ne kawiichi ki'ne mini'ne kawiicho sidattooti ani kostina albaanni ani kuleemmo'nena mini'ne kowiicho gonnetena irshi'nenni baddine masiida uutinoe kuni huxxa la'nayi hee'noommo caatete mereero dare fulino huxxu ka'iidi caate ki'nete kawiidi masjiduyite yawu Allaha uuno'nehunni baddine konni garinni baxissaa duniya togo assine baddine uutinoeri ki'neeti woluno ledo'ne heerara dandaanno hakkoye ki'ne hasaabbinayinkena hanni xagge konne akkaaweti tenne baseti maricho labbaa yaanno. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah danchaholla ninkera marate alba annuwanke daafurte daffata insa afira ninkera sayissino ninkera geeshsha badheno woxxaatooti ledo tigile assine masgiidinke wole gobbano taalo ikka gede ninke gulbatinkeno woxinkeno wolqankeno yannankeno masgiida tigile assine hee'noommo. Ninke daga annuwanke xala loosu iima hakko xala kulate hasiissanno ninke haqime geeshsha jihaadu iima tigile assine hee'noommo. Assine hee'noommona alhamdulillah rabbil alamin ninkera albaanni yininte gede Sidaamu gobba ikkino daafinni tunsichu gobba ikkino daafira meessente ikka hooge qarrisino tikkete ikkitna ninke wote goxichu dinonke. Bashsho annuwanke su'minni roore fukka hasiissanke annuwanke roore hasiissanke yineemmote woxxaatote taggalantawo ninke raqqimenke geeshsha digonxoommo wolqankeno woxinkeno yannankeno tigirete iimate noommo masgidinke wole gobba masgid ledo ikkanke gede yineemmotenni woriidi daraja goshooshamme aliidi afulle maati olamate tigirete jihaadu iima no. Konneeti. Konneeti. Jazakumullah khairan. Sidaami giddo wone nummontenni gede kawiichi buuli cume Abbo Wonshi hake sainanni roore ki'ne affinayina Mikkete. muslimootu no yinayiwa sheekootu fultino base kawiichooti. Kawiichooti. Na buula saada calla diqara'eo yinayiwa. Hattooti. Mayetino qara'eo kowiicho. Hattooti. Mayetino qara'eo. Wole gobba dayo ko lama'no dayo konne jahila muslimaata disiata kowiicho. Eh. Maada lalu lanna diqara'eo na kowiicho. Lalu nafu diqara'eo buula yanna ninke macciishshinoommohuna በጣም lowo geya su'ma afidhino baseeti. Hakku su'mi kayinni baattoha calla dikkino base basetellana gini kayi su'mu fulaa gede assehu manna. Manna. Togo ki'ne gedee mannaati annuwa. Na kuni suusi ba'aakki gede maa assitinayi heedhini ki'ne? Massitinayi heedhini? Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naninka asinema wikirati wonan yoomo. Annuwanke jahilima alifa yitiyokiri baxxibbo ulama marra anna safi dogete malkuna marra anna dagge loosa insa jahilima loosa ninke tamma gala tolle ulama ulodo toydanyo tolle do mitte mogeesha ninke konni ganana ikkedenke magano manni illota illemo neemmotenni mimmitu goshonke tigirete wonanni yuummo hashsha bara ninke gonxo konni masgidinke wole masgida taala yaate badhe woxxaate qaaqqulinke olanta ninke olammanni jihaadunni tigirete allah maqama manni illishi kireemote ulama inke cimire ninke cimire jama ubitim hafiira wolqa tigirete iimallahe Jazakumullah khairan. Allah baxo. Isti anni annu du'aaye qooxeessu baalunku togo jajjabba ki'ne gedee halla afire wolu mittu noohu dina taqwaame dinonke masgidu bai imaamu bai imaamticha bushshu madrasa bushshu darasaa bushshu minamne yaanno dinonke Allah halla noonke. Allah Hakkii sae dammo togo xissiisiraa mannilla noonkena Allah konni ramadaana saawe asse kaeentinni qooxeessinke baala Sidaami qooxeessirano Itophiyahono alamete deerrino Allah muslimoota kaffi assaa gede du'aaye assenke inshallah. أفن الصلاة والسلام على رسول الله الذي ما كان آمين. الله يقرأ آمين. الله يقرأ آمين. ديننا الدنيا الحيشة بسم الله يقول الله النبي وتسع أصحابه تما كان آمين. فكرة بسم الله تكن لك كده تنك تنبا لك ننكر نك دار كتا النبي فاطمة كان ننكر أن الله تقبل لو تد بالله بالله لوجه الله تواقع الله تنك تما كان آمين. ننكر بسم الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين ننكر والقاك والقدر تبرع هونغ دوما دوتة تقرأت تونغ والقاهم قومنا حتى Ki'ne heedhine heedhe fakkattinanni gede hatto iimaani Allah oon. Gaadhitini ki'ne xaqqantanna Maganu konne buuli maskiza awul alame xaqqabtinanni Maganu egennono Allah oon. Ilmen iimaanno Allah oon. Bismillah maskiza daga diini ubbe obacho kayfina rijali Maganu ajiraadhe sababa nabiyyunna ashaabotuna shuhadotuna anbiyotu daraja Allah kaffe asso shahr Ramadan ina maqbula Maganu danchummate doogote Allah hadhekira bunshe kissoonke Allah agaro'ne Allah zimma giddo agarantina gede Maganu duuchate wodan ina yette assadinanne Allah wokkala muraada'ne Allah wonke ninke jakke Allah baxo'ne.